Kardom. Karbi arat do-an aphan neli Amarsing Rongpi ning aklong lapen ning kangsam kardom pajir-iklo. Kardom. Pini labangso alam arjan along ilitum sonni ahormu kachongvai aputhak le chethan-iklonang. Kachongvai puke ilitum ekai along klemvek nangji. Isi ma isi ke chongvai nangkokpo. La kachongvai atengsi ilitum ekai along pine cheman. Jongsi isi akemesen le chongvai pulote ekai kemesenpo. Pine kachongvai le chokchechet. Henodak pulote lake angthek abangke memedetpo ekai along. Lasi kachongvai pu ahormu abangke isi matha parsik nangkok. Athema kopima kachongvai lasonsi chemanpo. Seta ahut pen ilitum bidi jutdet titi, matha sung nangkok titi, matha parsik nangkok titi kachongvai pulote. Lasi jokjelo seta ilitum isi ma isi chongvai nangkokpo. Lasi laso alam kachongvai pen matha kaparsik alam ke ilitum laso ahirjir anong kachethangpik ahirjir along ta keningje pon do, pate kepajirmi pon do, lake Robert Frost, inut America ahirbang, lapen pirthe along nongnam chethang-ik phluplo. Lapen alangli hirjir, lake The Road Not Taken along, alangli lasonsi chethan-iklo, alangli tovar dambom dambom habit ingnam ajo dambom ahut tovar abang chephlakdaklo. Amat alangli matha adaksi chingtonkoklo, kolo abanglo lahon ne kedampo. Koloso atovar abanglo kedampo pu alangli matha sungdetlo, si matha parsiklo, aphi ke isi atovarsi, ihin atovar anatsi damchotlo. Chongvai nangkoklo alangli. La seta alangli matha parsik pen isi atovar kechongvai pen alangli pirthe along inut abangphu cheman-ikdetlo, inut nongnam kachethangpik ahirbang cheman-ikdetlo. Lasi ekai ke ilitum kopima kechongvai lason atengsi chemanji. Lasi kechongvai pulote ilitum matha nangkok, aphi aphrang alam mo pilo kechemanji. Athema ilitum chongvaidet aphi abangke lapen ning chesikdet, chongvaidet aphi abang lapen klemdet aphi ke thangta larunetlo. Angthek mate outcome dodet aphi ke ilitum thangta vi-unetlo, ilitum la outcome mate laso angthek jutje tik ke ilitum thangta vi-unetlo. Chelar ta chelarunetlo. Lasi kachongvai pulote ilitum matha parsik nangkok. Pini ke laso kachongvaiji abang hini ahormu, labangke ilitum matha sungdet titi ahut pen ke, labangke selfishness mate cooperation lo kachongvai ni. Ilitum ekai along la kesung dokok titi. Athema ilitum ke-ongdung ke selfishness si kachongvaivai. Athema ilitum non si longni methang ale aphansi kachematha, lasi ke-ong lapen bang pen chethak rappetji mate ale long rappetji pu ke ilitum matha-o-e. Seta la selfishness ke heno pu ke ilitum aphan bihek ahut ta ipi ipo atum nangthan-iklo, lapen kethe keding atum ta. Lapen la-anchot ta kali kurusar, bidisar, mate kangthirdet abangphu atum ta lapen lo kangthir along ta pulo, je selfishness mate methang chepamatha vong ke meme. Seta chorapet, klemrapet, lahenlo keme ke pusi ilitum aphan thanlo. Tebonsi ilitum ke arjulo, arjujelo. Seta ilitum non ke sonthan akai ahut ke-ongdung ilitum karju ke sonthan kuru atum kopilo kipu. Scientist lapen experts atum kopilo kipu, latum kipulo pote ilitum arju ke arjuju. Lasi ante expert atum in sonthan kuru atum kopisi nungjelo. Selfishness lapen cooperation aputhak nungje doma? Do. Lale langdam-ik nang. 1994 aningkan Nobel Prize in Economics alanglitum bangkethom lo kelong. Alanglitum aphan pajir-iklo, 1994 Nobel Prize Economics ahin, chokam ahin, John Nash, Reinhard Selten lapen John Harsanyi, alanglitum bangkethom atum aphan halaso aningkan ahut Nobel Prize pajir-iklo. Nobel Prize ke ilitum chini helo, chinilo, pirthe adang kachethangnei anong-elo. Pi athesi alanglitum aphan kipilo, athema alanglitum aphan kipi ke game theory ajoine. Game theory pu alanglitum pabatlo, pirthe along pachethanglo, padevelop lo. Laso ajoine alanglitum aphan laso anong-e pilo. Si game theory kethan alam ke kopilo? Game theory ateng pen ke lapulo, je monit atum kemenei ke kachingri henlo, cooperation henlo. Methang ale chelangvong, selfishness dolo pute labang ke memelo, lapu aphan ta, halapu aphan ta memelo pusi game theory ateng ke kethan pon do. Lasi kechengsi a concept abang lahenlo. La game theory ke lake concept lo, kamatha pon isi a idea. Labang ke prisoner's dilemma pulo. Prisoner's dilemma. A situation mate kecheman mate atomo ta choklo, atomo ke lasonlo, banghini amonit atum aphan hem kangsam bengcheklo. Athema alanglitum pini asai langno keklem pu angring alongsi aron atang atum nepcheklo. Hem kangsam along benglo. Lapen alanglitum aron atang atum ta angthek klardak longledet pusi alanglitum aphan bhag daklo, kaprek kaprek adim along, inut inut aphan si thanlo. Jongsi nang chikobirlo pulote nang abang jokphlotpo pusi pulo. Lason lo pulote nang jokphlotpo, hala abang ningkan sirkep do nangkokpo. Lapen lasonlo, nangtum jat le chethan noi, chethan thenoi. Jongsi nangtum jat ta chethan thedet pulote nangtum ningkan hini lo kedo ne, hem kangsam along. Jongsi alanglitum banghini ta ingsamri, che-cooperate, chingrilo pulote alanglitum ningkan hini hini anchotsi do nangkokpo, jail lo, hem kangsam lo. Seta amethang aphan chematha vong, ale aphan chematha vong pulote banghini ta chematha vong pulote chekobirdetpo, mate chethandetlo pulote pi chemanpo. Jongsi hala abang inut abang cooperate, hala inut abang ke do-irap joi pulote hala kedo-irap joi abang ke jail chetham nangkokpo. Seta banghini ta ale aphan chematha vong pulote banghini ta chekobirdet pulote aron atang alanglitum aphan ningkan pho pho lo. Ningkan pho si do nangkokpo. Ningkan pho pho hem kangsam along chebeng nangkokpo. Lasi ladak kelakha pen langdam-et te kolo abang lo, kemenei ke hala abang lo, kachingri abang lo. Ladak -2, -2 abang lo, a-value kethenei ke. Seta banghini ta chingthui seroi, banghini ta chebetray seroi, banghini ta methang ale aphan chelangrong pulote banghini ta phosetpo, labang ke isi angdeng nanglerokpo, alanglitum ke jat ta vi-un-edetlo. A-strategy mate abidi chelar-un-edetpo. Lason angdeng nangleroklo pulote labang ke Nash equilibrium. Dal isi a-concept abang ke, lasi game theory concept abang ilitum langdamlo. Business along noi, politics along noi, monit atum kechesik ke jasemet la methang ale aphan chesiksik. Seta methang ale aphan chesik rong athema pilo, monit atum kaphere do, lapen kachebisas kave, mane ning kachethe kave ajoine si alanglitum lason klemdet tete. Seta ultimately kepilo chemanpo, business along noi, politics along noi, laso abang klemdetlo pulote, methang selfishness le dokoklo pulote, Nash equilibrium angdeng nanglerokpo. Nash equilibrium angdeng nanglerok pulote lake business ahin ta stagnation dokokpo. Business ta lapu ansi dokhangjangpo, lapu chingthur-un-edetpo. Anuttin aphan ta isi stakeholders atum do-an aphan ta ale avedetpo. Seta cooperation le dolo pote business ke lapu bat ponbompo. Politics ahin ta lason. Isi kapaphrang avedetpo. Jongsi methang selfishness, methang ale, methang atum angbong lapu kachephere seroi pen chingthui seroi lo pulote politics ta isi stagnation dokok. Lalo game theory concept ilitum aphan nangkethan alam abangke, a lesson abangke. Isi concept ke labang lo, lake Nash equilibrium lo. Nahok ta isi dothing lo, nahok ta damdedet to balance detlo, lapu bat ta batbe. Monit atum business ahin dong, ane tangka pangrum pusi Nash equilibrium lo vanglote isi business anta do stop detpo, stagnant detpo, ali ke anpar ke longlelo, ansi do khangjang. Isi a concept abangke tragedy of the commons pulo. Ilitum common hormu dopik, pirthe along natural common hormu, majok ta haladak endam long, enlong. Natural resources mate shared resources. Non isi kejongdam abangke lalo, isi ahongklam lo, bap dopiklo pulote, labangke majok ta haladak chainong ponunlo, chainong ponunlo, lapen pachopanunlo. Seta ahemphu, chainong ahemphu atum anuttin chainong ahemphu si jongsi amethang chematha vang pulote, apharo pharo chainong ponlo, haladak bap pachovedam pulote pi chemanpo. Arnivang si pharo pharo, anuttin ta pharo pharo achainong si bap chovelo pulote abap abang virklungpo, thithek thithekpo. Sidak selfishness dokoklo pulote kejut kepilo, bap abang avedetpo, business noi kachingthur abang avedetpo, athe bap si avedetlo ke. Chainong an si dolang. Seta jongsi chainong ahemphu atum le, ne pon-elo. Apana chainong si ponpo, ponchotpo. Matha, anuttin ta mathale pulote, laso abap abangke chainong atum chove pusi chovepik an kalidetpo, achainong aphai komhek apotsi, aphi labangke bap ke kaiketa rengsapverpo, bap ke chingjokbompo. Seta anuttin si pharo pharo achainong ponlo pulote, ansi laso abap abangke virklungpo, kesung ke hala chainong ahemphu do-an atum ta sung-etpo. Lason chot ta kali kaprek pe resources anta lasonlo. La bap alam chot ta kali kaprek pe en un pu aling le methang chang matha vang an endetlo pulote ha kejut abangke deplete detpo mate virklungpo. Laso aphansi pudam, lasi ladak game theory pen ilitum aphan nangkethan lesson mate ilitum aphan nangkethan ke lapu henlo, je kachingri henlo monit atum aphan ale kedonai ke. Methang chematha vang pulote lake isi kesung dokokpo, isi angdeng dokokpo, anuttin ta sungbenpo. Kurvangthu.